Ikut tampak dulu ya. Nah, silakan. Ya, Bunda Jelita ini merupakan Putri Indonesia 2017 dan juga Miss Universe Indonesia tahun 2017. Betul ya. Kita akan ngobrol sedikit ya sebelum nanti juga akan bergabung bersama Dewan Juri. Kelas 12 ya, sama-sama bisa tinggi ya. Betul. Ini bisa diberikan mikrofonnya. Izin. Nah, bagaimana kesannya ke Musi Batu Asing pertama kali dan juga menyaksikan acara ini? Silakan. Saya ingin menyampaikan dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Bapak Bupati, Bapak Nurdin, dan yang terhormat Ibu yang kami cantik, Ibu Tia Nurhada. Terima kasih secara langsung telah mengundang saya menjadi Ibrani ke Indonesia 2017 dan para tamu yang terhormat beserta dan para tamu undangan. Apa kabar semuanya? Senang sekali saya ada di sini di Musi Batu Asing. Ini pertama kalinya saya mau di karena biasanya saya tidak terlalu lama saja. Jadi ini pertama kalinya dan antusias yang sangat luar biasa. Karena tadi sempat bertanya, ini hari Senin apakah akan ramai? Ternyata ini di luar ekspektasi saya dan ternyata ramai. Saya ingin mendengar suaranya. Sumatera Selatan. Terima kasih atas dukungannya untuk tugas malam ini dan untuk malam ini Kurikulum 2018 mengucapkan selamat untuk para finalis yang 30 finalis tadi dan yang sudah terpilih sudah 5 besar dan untuk yang belum terpilih jangan berkecil hati karena masih ada jalan dan bidang lainnya. Baik, luar biasa. Mungkin ada pesan atau kesan yang mau disampaikan untuk generasi muda di Musi Batu Asing? Kalau dari saya pribadi, yang pasti adalah percaya diri, percaya akan jalan Allah Subhanahu Wa Taala karena semua manusia punya kekurangan dan kelebihannya masing-masing dan percaya akan ada jalan yang lebih baik. Jangan pernah takut hal yang gagal, karena percaya insya Allah pasti akan ada yang baik untuk hidup kita. Luar biasa. Baik, kita tepuk tangan untuk yang cantik satu ini dan baru ini CK merasa jadi orang yang imut-imut ya di dekat Bunga Jelita. Kami undang dengan segala hormat Ibu Tia Nurhada Reza dapat memberikan cenderamata kepada si cantik ini ya, dan tentu saja ya ini juga adalah salah satu putri kami. Kami akan juga ini adalah duta baca Bunda baca kami ya, yang kami banggakan juga Ibu Tia Nurhada Reza dan berkenan izin Ibu untuk dapat memberikan ucapan terima kasih tentu saja di Musi Batu Asing. Baik, terima kasih Ibu ya. Foto dulu izin kepada baik kita juga baik silakan rekan media dokumentasi jauh kita datangkan dari ibu kota Jakarta dan tentu saja ini adalah kesempatan juga untuk membuat dikenal lebih luas ya. Kita abadikan momen ini juga dengan Gope Musi Batu Asing 2017. Terima kasih. Terima kasih. Dengan segala hormat. Ibu Tia, terima kasih. Bunda Jelita dan Putri Indonesia 2017. Terima kasih untuk malam ini dress yang sangat cantik. Saya menggunakan dari Yafu Kuba. Iya, oke, ganti. Ini lagi populer sekali di Sumatera Selatan. Ini berkat Ibu Tia Nurhada yang berkolaborasi dengan Mama Songket Adis. Terima kasih sudah membuat saya cantik malam ini. Oh iya, cantik sekali. Bukan hanya cantik tapi cantik sekali. Terima kasih Terima ya. kasih. Oh, saya merasa bangga dengan Bunga Jelita ini ya. Bunga Jelita lahir di rumah sakit, saya lahir di Rawamangun. Saya berdiri ya. Baik, terima kasih saya. Mungkin akan bergabung dengan Dewan Juri untuk menentukan 5 besar.